Peidiwch â phoeni os yw'ch plentyn yn ffyslid neu'n aniben. Mae'n normal. Gallai chwilio chi'n bwyta amrywiaeth o fwydydd, annog eich plentyn i flasu pethau newydd. Dyma chydig o syniadau allai'ch helpu chi. Gofynnwch eich plentyn helpu i baratoi'r pryd. Byddan nhw wrth eu bodd yn gwneud hyn, a gallai eu helpu i flasu bwydydd newydd. Mae'n helpu fwyta prydau tua'r un amser bob dydd. Ceisiwch gael bwyd cyn i'ch plentyn fynd yn rhy llwglyd neu flinedig i fwyta. Efallai y cewch eich demptio i roi danteithion i'ch plentyn er mwyn iddyn nhw fwyta rhywbeth. Ond gallai'n arwain at fod yn fwytawyr ffyslid. Peidiwch â gorfod i'ch plentyn i fwyta'r bwyd i gyd. Ewch â bwyd sydd heb ei fwyta i ffwrdd heb sylwadu. Peidiwch â gwylltio, hyd yn oed os yw'n rhwystredig. Ceisiwch osgoi ymyriadau. Diffoddwch y teledu a bwytwch gyda'ch gilydd wrth y bwrdd, oddi wrth teganau a phethau fydd yn tynnu sylw. Gadewch chi blant bach fwydo eu hunain. Triwch fwydydd bus a bawd, a gadewch iddyn nhw ddefnyddio'u dwylo yn lle llwy neu fforc. Ceisiwch gyflwyno bwydydd mewn ffyrdd gwahanol. Efallai bydd eich plentyn yn gwrthod moron wedi coginio, ond gallent fwynhau moron amrwd wedi torri'n strybedi. Gadewch eich plentyn benderfynu faint yw fwyta. Gallwch roi prydau bach iddyn nhw a'u canmol am flasu bwydydd newydd. Cynigiwch byrbrydau iachus fel ffrwythau rhwng prydau. Deliwch â damweiniau heb wylltio. Mae'ch plentyn yn dal i ddatblygu, felly mae damweiniau'n debygol o ddigwydd. Mae ymchwil yn awgrymu bod plant sy'n cael eu bwyd gyda'r teulu yn gwneud yn well mewn llawer o ffurf, gan gynnwys eu hiechyd a llwyddiant yn yr ysgol. Am ragor o gyngor defnyddiol ar amser bwyd ac ar dechnegau rhianta da, ewch i llyw.cymru/rhowchamser iddo.